Agora daudaun loja no kios barak iha Dili hasa'e folin sigarru. Maski nune'e loja LA Light nu'udar distribuidór prinsipál deklara to'o agora sira nunka hasa'e folin. Rejeisaun ne'e hato'o husi manajer loja LA Light, Layanto, ba GMN iha nia servisu fatin Kuluhun Dili, foin lalais ne'e. Estadu nia lei foun, halo masu foun, ami seidauk tama, la biban to. Hotu urusan dokumen mós la agora la hanesan uluk. Lalais agora ba Saudi, Saudi hotu ba custom, custom hotu foin bele cek sasán ne'e. Folin nafatin. Satu ne'e, slop ne'e 10 dolar. Entaun, ita bele hatete katak sira ne'ebé mak susar tutan mak fa'an ne'e manipula presu ona. Memang, pasti sira tan Estadu larang ami la tama lai, labele fó tama lai, sini pasti sira rai hela ne'e fó loron husu la iha, sa'e. Ohin aban la iha, sa'e tiha ne'e, aban la iha, sa'e tiha ne'e. Vise-Ministru Komérsiu Indústria Jacinto Barros afirma, folin sigarru daudauk ne'e iha Timor-Leste sei nafatin bazeia ba Dekretu-Lei númeru 14/2016, kona-ba presu justu. Ita hotu hatene katak antes selebra loron boot Natál i Anu Novu, iha sigarru LA ida ne'ebé mak baibain konsumu, ema fuma lakon tiha. I depois mosu fali mai ema hetan ho folin sa'e uitoan, uluk 1 dolar, agora 1 dolar quarter ka 50 centavos. Ne'ebé depois ema hakfodak fali mosu tan sigarru LA ho modelu foun. Ida modelu foun ne'e, ida bazeia ba ita dekretu-lei ohin ne'ebé maka governu hasai ona, númeru 14/2016, hatete katak produtu sigarru ne'ebé maka prodús iha Timor atu fa'an karik, nia tenke iha laran ne'e nia sigarru lolon 20, labele 16. I depois iha nia packaging ka nia fatin be tau sigarru iha laran ne'e, iha liur ne'e tenke hakerek mós kona-ba moras ne'ebé maka impaktu hosi ema ne'ebé konsumu tabaku, liuliu ba kankru, impoténsia, korasaun, ne'ebé moras oioin bele mosu hosi ne'ebá. Agora daudauk tuir dadus husi Ministériu Saúde, kuaze pursentu 70 husi populasaun Timor-Leste tama kategoria fumadór. Tanba ne'e, atu hatún númeru fumadór, governu haruka distribuidór sigarru hotu-hotu tenke tau imajen kona-ba moras sira ne'ebé impaktu husi sigarru. Aziña Lola, Lamberto da Silva, GMN.